Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк, халӑх турттаракан транспорт ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене ытларах ҫак ыйтусем канӑҫ паманнине паянхи тӳрӗ лини ҫирӗплетрӗ. Ӑна хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ирттерчӗ. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ. Акӑ сад микрорайонта пурӑнакансене шкул ҫӗклесси, 65-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуса сыхласа хӑварасси пӑшӑрхантарать. 12-мӗш автобус йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӳременни те, магазинсем ҫукки те питӗ чӑрмавлӑ. Пирӗн районта магазин кирлӗ. Ача амӑшӗсем Богдан Хмельницкинчи магазина хӑпараҫҫӗ. 3 чарӑну тӑвалла хӑпармалла питӗ йывӑр. Застройщикпа эпир калаҫнӑ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне супермаркет уҫма шантарать. Пӗлетпӗр, йывӑрлӑх пур. Шупашкарти 17-мӗш шкулти чӳречесене улӑштарма укҫа-тенкӗ ҫитмест-мӗн. Ҫавӑнпа та ӑна ашшӗ-амӑшӗнчен пуҫтараҫҫӗ. Кӑмӑлсӑр 3 ача амӑшӗ ҫемье тупӑшӗ пӗчӗк пулнӑран юсавшӑн укҫа кӑларса хурайманнине пӗлтерчӗ. Ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ хула пуҫлӑхӗ. Ӑна мӗнле татса парассине тӗрӗслесех тӑрӗ. Павлов Мичман урамӗнчи 6-мӗш ҫуртра пурӑнакан кинемине вара ҫул-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Хулана хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗнче ача-пӑча лапамне тунӑ-ха. Анчах та кунта асфальт ҫулсӑр нушаланаҫҫӗ. Подрядчик строительство ӗҫӗсене пуҫӑннӑ, шӑтӑксем чавнӑ, анчах та ӗҫе вӗҫлемен. Ватӑ ҫынсене ҫӳреме вара пушшех йывӑр. Кинеми каланӑ тӑрӑх, урамра тирпейсӗрлӗх хуҫаланнӑран 8 ҫын шӑтӑка кӗрсе ӳкнӗ. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.